Kichuro pilo tong se kot pen stame nang itu mana jo phalam la puan lo je pinia bangke east west Karbi Anglong jitu Congress District Committee hini la pen east west EPHLC jitu District Committee atumsi ini mai dorapet lo la pen la so mai do kirapet ka karon ka nalo je ni itu jitu alliance bangke confirm lo la pen ticket mukhata declare tang lo la pen la so nang li tum hoi pen pini bangke rada tum han ki pil de rada tum non bangke manghunang ne lo rada tum ka do ka ve jitu ki chong hong ding la swarni aphat je APHLC la pen Congress jointly BJP jitu Karbi Anglong arat phan ke chinek la pen Karbi Anglong arat phan jitu kipa phi la pen Karbi Anglong jitu ka do ka ve longle phelang corruption la pen longle ki jor lai ka do ka ve alam antame BJP phan kang ton ji ke badaji lai ka do ka ve ning alo BC in a party ta cherai lo je la ke BJP phan yong si ni tu la hai pen stop nahi bon nahi pulote ni tum alliance do pen si la ki unji po la sinona banke rada tu manghunang ne lo Karbi Anglong rat tu la APHLC pen Congress tum bangke alliance lo la alliance party phan Karbi Anglong long vote ki PG phan la pen vote pi pen BJP ki chok che antame ko son si mu ki bang jani kangsa yima la swani so ani si pini tumingi rapel lo la pen la dak bangke APHLC itu achieve mate president ka prangben ta ke Japan pu jai ka thar lo la pen pu Vikram Hanse dolo la pen la punili Arvinad bangke West Karbi Anglong District Congress Committee President dolo la pu APCC pen General Secretary Subteron dolo ala pu ke tum XCM former President Dira Singh Rofi dolo la pen la pu ke nali tum chini lo je Baithalang so prang former MLA la pen jado ka ve tak APHLC la pen Congress long kicharia bang pu bang PC da dak dolo la pen nona bang ke la pu APHLC tum fansi alang tum alam thekani ye phala pot lo over to you Congress na tu pen ningje at ason no ini kapachini tu galilo arni sihat na ningje at lo la pen matai do olo ningje Guwahati ta ningje lo la bangso APHLC pen Congress Alliance ke do la ke phukpelo lage la thuke cemented lo la ke phukpelo la ke rat tum manguji akam ovelo la helo ni tu kapachini kang tum ke kopia pasini tu Alliance ke do ma la theke BJP tu anti people party la tu rat atu birodhis loksi ke claim alang litum sakorian ta pipedet lonon ke na sakori ki pilong ki pipedet japan ha assembly along si itum Karbi MLA tum dhadak dolo direct act ada pe pass del lapen ke alang litum sectional area are locally kapet pen akam da ke claim dia phat alang litum SIU ke state act la ke directly dak na implement uni la pen ST and SC reservation act 1978 promulgate chot nangi sitanon ke dakta na pedukok lo na pedukok pe na jo ili tribal atu Karbi chot kheli lo tribal atu an tumanta itum sakori long wa bedet lo sakori long liete itum chingthur thek thela tu ke ne pudak si ili tum tam tame government sakori kumat ni ahema bang ke do la so ahema bang si plang muchaji me muchaji somar tum ta la tum si lo pa por he un chaji non ili tum han
Usumar tum handa lupa po hi undi dia kam claim det lo. Lapen ke Master dumanda dormaha pipe cikloyon tropen batay silone ningkan isipen batay si ki cikloyon trok alang litum ancuce pen du unjima alang litum CMEM atau mga dormaha cepikam alang to mga kay kita alang litum bangge horki jun loksi 1000 ebom ador si ala tum ginam itu 25,000 jom si don upon lo que no pupila atema kahe no yanda pahinet lo 130 47 40 poisawan kun napin lo halada kili ilitum pen ka collect pensi ilitum ke jor long pen thengpi ke jor long pen koila distribute tuji pula tante ake joy lagi pinang ji kali poisa ke sakori hala ko pumiyang de hala sige pi sakori pila te 40,000 sige lo let pen ke kokre ya pan si claim to long la mo chiklo ke la wan itu marata su to man vil de jong si rata to man in hon putang te hala 40,000 ke la 1,250 si pichot pe pot no rata patinya pada sini untuk te la pen not ilitum along lenta corporate sector lake atema monusmriti along ke tokdo monusmriti chapter 8 verse 416 417 na long taketok do hadake tribal atum ke apiso somar tawi to sa taketok do antela monuspriti ko piba si danale rock atike RSS atum lasika implement ange RSS atum si BJP pan ka sonai BJP atum RSS si non monuspriti alam danale lock nangele rock na ange Smriti RSS atau makamyong sa kapave non iltum alliance ke doke BJP apan ka tharlip fort si apan si sakori ke doan tribal atau amhan Filonji Ohomia atau amhan Adivasi atau amhan lapen original Gorkha tom hansin itu pic. Okay. Anya nani tu mathaji aja tu. Ko basi ki piu net ko. Are pida education department along si 200 kaning ya prang 1,345 teachers appointment do. La pen non 215 pitu yela la prang 1,400 ta pitu etno. Until la so 1,000 Sakuri PG pukepu hala solar project si hadak si ke AG pu Sakuri 1,000 a Sakuri ke PG pu ande hala 1,000 3,500 3,400 4,000 a Sakuri long et hala pen pipe det pia pot londe allama manke lage solar project la pen non ason solar project anta lage long lige cho Georgia kam si ke claim atema RSS tumpulo
itum ke tribal tung ke thu che plang long le la tung ke hom poti che khang long le sia da ke dok tu la pot si la BJP tum la si implement na kam ke klem ante la BJP tum han pe dam ju je tikke pa pe rem det de tikke ili tum government sakori talong le lo la pen ili tum amoni tum plang ta un elo ke plang e bat apialam lo elis an ke chulong ya pan ta ve det jinon la pen ave det pom lo itum plang olo po si chipu joy olo kenon di 247 crores apoysa ng lilo halada ko lebaran hada claim long li tar mane le itum long dun di halada lebaran ta bangha bihar pen Bangladesh pen si konan ni tum masih ande itu moni hadak talong dun di and then national wealth itu mana kan distribute along ta itu ke long nun de lu kopia por lo lake BJP itu makam lo lake itu mana piduk ya pan la pot si la so akam ke itu ke ning cerot kut masilo la pen non election hochi la bang ke claim nangi vote TP pen si ke claim nangi usi nilitu non APHLC la pen ke congress tu non itu celang pet manifesto tadi tum silam po manifesto lahat already kedotang itu bangke je aprang mena congress tumke itu standing jitu aprang da kurinen do 244 ke congress tum sikipi lapen non stame autonomous state approvision apa stame congress tum si aprang mena stand gipi lapen ladak amendment kui da congress itu alam ke pini ani ta ithe ta nengya hi alang tum non grassroots long ban pe ningje ta leve athe mala tum ke narendra modi la pe umit la tum ke ek matro ningchipi na ye ba ke karbi anglong ara tum ban ke tuliram ronghang ke himontos biswa sharma isi chab laki alang phan lam hi bi hai he jane si pini dak tangka paisa economic drainage la pen kaman ta corporate tum han ki pije phansi alang tum ge kichisi la so jane si pini karbi anglong long le ba ke nili tum ka chini 1,52,000 bigha ba ke patanjali pen godrej ramdev baba pen itu andani ambani phan ki pitang lo labang non he jong 2026 la pe 2027 ang bong non long le ka do ka ve survey bong long le alo pisi ke doma minerals ko pisi ke doma halai rare earth element lahai antalang ko finding kurisi karbiang long le long an ing long an ta ki pajoni phansi alang tumke non bidikang ling gefem ha bor pung tarapung an tame rare earth element kiri dam long le arlo 2000 1500 ana bear kirisi non lahai an talang tumke ar long share rupee tekirisi company to banji pisi by 2026-27 report pa pita alo dagdo lahai ke BJP yong si do pote phere meme longle ke chanche joine si longle ba ke jornang ne company tumhan pinang ne la so longle ba ke ICF TBC la daksili to amni tumhan ke claim ke dam abar sai pc inu economically alang tumhan pa sustain nai longle phelang ke jornang ya kam ave la halo no borpung tarapung ani sini tumda to war ke ponai ke hala pu natural resources dupi hala so natural resources adagar rat la penjong si BJP do bomlo polote lang roy lang jeng an takivir lo basi BJP ba ke kunu poi des tame ke pawang vedaji phansi rada tum nang bang buji da po last chance ipil loje non duyong si kerembre polote karbi anglong ke siksak do po himanto biswa sharma has very blandly and clearly said that UCC, no one can stop. He is going to introduce UCC. UCC lo introduce lo pote khai phan nang pavirji atwar si dolo. Lanta BJP ato do pro atum nananta am next in pelo pote la tumke rat hotru lo karbiang lo rat phan ki pasung ya atwar si dam. Lahalo ni tum rat phan ki pil la pen ki puke. Halang ini tum cini ni la salam mangai bang thurin ji dan ning hang kan thurun po ide democratic country tum mangai di hang dunu ni bang thuri te thurpo
Alang lige lit song rong par tum long sige dun. Ang lit song